Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Penti Ardianti Dewi, kelas 3B Prodi D3 Keperawatan. Di sini saya akan membuat ramuan herbal dari madu, kemudian ada jeruk nipis, dan air hangat 100 ml. Di sini ramuan ini dapat meredakan batuk berdahak pada orang dewasa. Langsung aja kita buat sekarang. Siapkan madu, lalu air, kemudian jeruk nipis, belah menjadi 2 bagian. Kemudian peras jeruk nipis, gunakan 1 bagian saja jeruk nipis. Kemudian buang biji jeruk nipisnya. Setelah itu masukkan madu 1 sendok setengah. Untuk madu ini opsional ya. Madu ini hanya untuk menambah rasa manis pada airnya. Kemudian aduk sampai madu dan air rasan jeruk nipisnya menyatu. Setelah itu, air jeruk nipis dan madu siap diminum. Selesai.